abang garosir tampe balanjo. Dari mana orang datang macam-macam bahasonyo. Ado tua, ado muda, nam penting sana balanjo. Seminggu sekali barang baru masuk pulau. Cepulir tanah abang garosir tampe balanjo. Dari mana orang datang macam-macam bahasonyo. Ado tua, ado muda, nam penting sana balanjo. Seminggu sekali barang baru masuk pulau. Kok balanjo tu sana yo balanjo lah. Pilih saja tu sana barangan suku. Kok balanjo tu sana yo balanjo lah. Kok maawai tu sana yo berai saja. Kok balanjo tu sana yo balanjo lah. Kok maawai tu sana yo berai saja. Ado singkek tu sana adonan panjang. Ado ketek tu sana adonan gadang. Pilih saja tu sana barangan suko. Kok maawai tu sana yo berai saja. Pilih saja tu sana barangan suko. Kok maawai tu sana yo berai saja. Cepulir tanah abang garosir tampe balanjo. Dari mana orang datang macam-macam bahasonyo. Ado tua, ado muda, nam penting sana balanjo. Seminggu sekali barang baru masuk pulau. Cepulir tanah abang garosir tampe balanjo. Dari mana orang datang macam-macam bahasonyo. Ado tua, ado muda, nam penting sana balanjo. Seminggu sekali barang baru masuk pulau. Kok balanjo tu sana yo balanjo lah. Pilih saja tu sana barangan suku. Kok balanjo tu sana yo balanjo lah. Kok maawai tu sana yo berai saja. Kok balanjo tu sana yo balanjo lah. Kok maawai tu sana yo berai saja. Ado singkek tu sana adonan panjang. Ado ketek tu sana adonan gadang. Pilih saja tu sana barangan suko. Kok maawai tu sana yo berai saja. Pilih saja tu sana barangan suko. Kok maawai tu sana yo berai saja. Cepulir tanah abang garosir tampe balanjo. Dari mana orang datang macam-macam bahasonyo. Ado tua, ado muda, nam penting sana balanjo. Seminggu sekali barang baru masuk